Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llajta masis, walejchu manachu no walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España llajtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay grupo Antología nisqata imarayku paykuna wichachimunku mosoq video canalninkuman chayta qhawarinanchis tiyan. Chantapis ñawiripusaykichis kay uj yachay kasan kay wikipedia.org nisqapi kay antologiaj biografian chayta ñawiripusaykichis. Chantapis kunan apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita, pichus suscribikamunku kay canalman, pichus qhelqemuwanku chaykunaman, sutisnin oqharisaj, paykuna kanku Dieter Gustavo, Rubén Darío, Nadio Quisber, Sonia Quisber, Anónimo Anónimo, John Anel, An Yel, chaykunaman apachini kunan p'unchay uj jatun napaykunata. Chantapis k'ala suscriptoresman apachimuykichis uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita qankunapaj kunan p'unchay. Chantapis kay Rubén Darío uj artista, pay sutikun Derius, kay takimorqa kay canalninpi Cruz Santajpata golpe nisqa, maqanakuna nispa, chay takrimorqa chay agradecekamun imaynatachus qhawarinchis videonta. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Antología porque ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal y es menester y ya sabido en este canal ver los vídeos nuevos de todos los artistas en los que yo estoy suscrito y a todos los que yo he traído aquí para que ustedes disfruten y también a los que ustedes han ido pidiendo, hemos ido eh, disfrutando de sus canciones. Voy a leerles un poco de su biografía, de antología, pero antes quiero enviar un gran saludo y un apretón de manos a aquellas personas que se han suscrito al canal y a aquellas personas que me han escrito también. Eh, ellos son Dieter Gustavo, Rubén Darío, eh, Nadio Quisber, Sonia Quisber, Anónimo Anónimo, John Angel. Ellos que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en el canal. También pueden pedir sus canciones de sus artistas preferidos, así para seguir difundiendo el folclore y en, en la diversidad de géneros de todos los países. Eh, Rubén Darío es Derius, el artista que ha cantado hace, no sé si hace 2 días hemos visto el canal de Cruz Santa donde ellos subieron el, la canción Golpe, en el cual uno de ellos es Derius. Agradece el haber eh, visto su video y agradece también que hayamos compartido y así espero que ustedes también eh, espero que ustedes también hayan ido al canal de Cruz Santa y escucharlo y comentar y suscribirse como todo como en todos los canales que yo les estoy pidiendo que hagan, así vamos a seguir apoyando. Eh, también decir que en el canal de Cruz Santa han subido varios vídeos, iré subiendo poquito a poco porque ellos han subido seguida, muy seguido y, y no es bueno subir todos los vídeos de golpe de un solo artista, hay que intercalar, es por eso que he ido subiendo intercalado, pues a, poco a poco vamos a ir subiendo también los otros vídeos, como también hay otros vídeos que han subido de otro, no me acuerdo, también de un grupo andino que ha subido mmm, eh, varios videos y también vamos a traer a intercalado eso también. Ahora voy a leerles la biografía de Antología y luego ya nos vemos a ver el video. Dice Antología. Antología es un grupo de música urbana andina contemporánea del Perú, fundada en 1999 por Dilio Galindo Moreno y José Mesa Muñoz. El nombre Antología hace referencia a una múltiple de colección obras musicales del género popular andino. El huayño ayacucheño es la base musical fundamental de este grupo, para cuya ejecución han sido incorporados instrumentos musicales modernos como el bajo, teclado, eh, batería, en contraste, en contraste eh, con instrumentos andinos tradicionales como la zampoña, la quena, eh, el quenacho, el charango e instrumentos de origen occidental como la guitarra y el violín. La música de antología es parte del movimiento de música andina contemporánea en el Perú, expresada en la manifestación de formas musicales andinas adaptadas a las exigencias de la modernidad, la incorporación de ritmos e instrumentos diversos, influencias principalmente latinoamericanas. Miembros, Edilio Galindo, Percy Rojas, Jerry Luyo, Tommy Guerrero, César Peralta, Johan León, Enrique Santos y Franco Luyo. Ahora nos vamos al vídeo. Aquellos que quieran profundizar, ya saben, se van a Wikipedia, ponen el nombre de antología y profundizan la biografía, así se enteran un poco. Antología nos va a cantar Ángeles del Bicentenario. No quiero traducirlo en quechua porque no quiero equivocarme. Bicentenario es iskay waranqa, 200 años, eso sí, pero ángeles se puede decir runas phawadores, pero no quiero equivocarme. Si alguien sabe, me gustaría que me ayuden, así yo para acordarme. Ahora vamos a disfrutar de la canción, a ver qué es lo que nos transmiten. Antología. Se metieron con la generación equivocada. Por Inti, por Jack y por todos los que falta. Dale la bienvenida a la generación. Ya no me dejo. Violentos son los que provocan la desigualdad social, no los que luchan contra ella. Somos el corazón de los que ya no laten. Somos la generación bicentenario. Inti Brian jamás, algo dice, ¿no? Dedicamos esta canción a todos los jóvenes que lucharon por la democracia, en cuyas manos está la responsabilidad de forjar un nuevo país. ¡Wow! A ver, veremos. Machu Picchu, no sé dónde es eso, un amanecer o un atardecer. Perú o a, no sé, algún lugar. Ángeles del Bicentenario, Dilio Galindo Moreno. Diablo, director Dubai Wendel. Una marinera, ¿es eso? Un baile de las danzas de la tijera. Ese no sé. Soy peruano de corazón, por mis venas, por historias que ennoblecen mi corazón. Soy el fruto de un linaje, desde el Inca hasta el Niño de Oro. Soy el cielo, soy la tierra que inspiraron mi corazón. Un corazón de los que no laten dejan su amor. Soy el Perú que agiganta su corazón. Por ti doy la vida, en ti quiero morir, fundirme en tu barro, que nadie me aparte de ti. Por ti doy la vida, en ti quiero morir, fundirme en tu barro, que nadie me aparte de ti. Marinera, Dale, dale, dale tu vida entera, dale, dale, dale tu corazón, que esta tierra es de quien lo honra, con sus manos y su corazón. Por ti doy la vida, en ti quiero morir, fundirme en tu barro, que nadie me aparte de ti. Por ti doy la vida, en ti quiero morir, fundirme en tu barro, que nadie me aparte de ti. Dale, dale, dale tu vida entera, dale, dale, dale tu corazón, que esta tierra es de quien lo honra, con sus manos y Nos quitaron tanto que nos quitaron el miedo. ¡Buah! Bueno, ¿qué puedo decir de antología? Antología, como muchos artistas cantan, de los sucesos que pasan en los países, de los sentimientos que muchas personas no pueden expresar, ellos lo expresan en una canción. Si ustedes ven aquí en la parte de atrás hay muchas fotografías de aquellas personas que hayan perdido la vida luchando por la democracia. También dijeron que el futuro de un país, para que cambie un país, son los jóvenes. También hoy en día los jóvenes tienen que darse cuenta que no solamente el aparentar y, no sé, aparentar una cosa que no son, les va a llevar adelante o va a cambiar en un país. Un país va a cambiar cuando haya respeto en todo, me refiero respetando desde el más pequeño hasta el más grande ser humano que existe en este país, sin discriminación, sin racismo, con igualdad, sin machismo, sin feminismo, sin nada que nos separe a nuestros entre seres humanos y también entre paisanos o entre compatriotas o entre toda Sudamérica, como puede ser entre todo este mundo. Para que no pase eso, nosotros tenemos que explorar culturas, abrir nuestras mentes para conocer diversidad de culturas, entendernos, porque ya anteriormente les he dicho, aquí no hay variedad de razas, hay una sola raza que es la humana. Hay variedad de culturas, variedad de idiomas, que simplemente es la única diferencia. Pero hoy en día ni el idioma ya es una barrera para tratar con una persona. Lo que es barrera quizás es un poco conocer la cultura, sus tradiciones y sus costumbres, porque cada país, cada zona ha hecho sus costumbres, sus tradiciones, dependiendo a lo que hay en su país. Comen lo que produce su país, comen lo que cada uno siembra, cosecha, y cada uno hace su labor en este país para que sea grande. Como han dicho en esta canción, los que son dueños de esta tierra son los que trabajan. Los que no trabajan, pues no. Aquellos que trabajan son los hermanos del campo, los que producen todas las provisiones que traen a las ciudades para que nosotros consumamos, sin pasar ningún trabajo. Pasamos trabajo en diferentes trabajos, pero el campo es muy duro. Quizás muchos de ustedes no saben, pero sí yo lo sé porque yo he vivido en el campo, yo sé cómo es. Entonces, para cambiar este sistema, primero nosotros tenemos que cambiar. No tenemos que dejarnos llevar por 5 o 6 personas que piensan diferente, porque el capitalismo hace que piense diferente. Todos nos venden en la cabeza que ser ricos es mejor. No, que ser rico es ser exitoso. Sí, imagínense, si todos fuéramos ricos, imagínense, si fuéramos todos ricos, ¿por qué uno quiere ser rico? Porque no quiere trabajar, porque quiere tener empleados, porque no quiere hacer absolutamente nada que simplemente disfrutar de la vida. Ok, todos fuéramos empleados. Entonces, ¿quién siembra? ¿Quién cosecha? ¿Quién cocina? ¿Quién lava? ¿Quién hace la ropa? ¿Quién cría ganados? ¿Quién va a hacer esas cosas? Entonces se ponen a pensar. Entonces, no todo el mundo puede ser rico. No estoy diciendo que está malo ser rico o que está malo ser intelectual. No, yo no estoy diciendo eso. Simplemente que analicen que no podemos engranar en ese sistema. Pero tampoco nos tenemos que dejar meter ideas que no son reales. Tenemos que ser un poquito más reales y un poquito más de congruencia entre todo lo que hacemos y lo que decimos, y así vamos a ir adelante. También es importante que no tengamos odio entre países. Si de los incas aprendiéramos cuando existía el Tahuantinsuyo, ¿qué hacían el gobernador o el inca? Si en un pueblo había maíz y en el otro pueblo no había maíz, hacía llevar ahí, y si en este pueblo existía otra cosa que no existía en este pueblo, hacía llevar así. Y así se apoyaban mutuamente y así crecían, hasta lamentablemente hasta lo que pasó que tenía que pasar. Eso es apoyarse, porque este mundo simplemente está limitado por fronteras y por ideas mal hechas que nos han metido a nuestras cabezas. Tenemos que actuar según a la capacidad y al cómo es nuestra vivencia. Nuestra geografía puede ser separada geográficamente por mapas, pero mentalmente que no sea así. Porque si nos vamos a separar, imagínense, hay ciudades que ya son cosmopolitas. ¿Qué quiere decir? Que han inmigrado de diferentes ciudades a un país. Y en ese país se han enamorado, se han casado con, supongamos, con peruanos, con bolivianos o con argentinos y colombianos y ecuatorianos. Supongamos que hacemos una guerra entre Perú y Bolivia y tu hijo ya ha nacido de una boliviana o de un peruano. ¿Tu hijo a quién va a apoyar? ¿Al lado de Perú o al lado de Bolivia? Entonces, tenemos que ser más lógicos, más, no sé, tenemos que analizar muchas cosas antes de solamente actuar con la rabia. Tenemos que pensar en el futuro y de ustedes como personas que van a ser el futuro de Bolivia. Tienen que cambiar su manera de pensar, no por mí, pues, yo ya, ni por los que estamos viejos, por ustedes mismos. Cambiar, estudiar, crear tecnología que sea buena para el ambiente, no sé, cosas que no dañen, aprender de potencias, que son hoy en día potencias, pero hay muchas cosas negativas tras de eso. Tenemos que aprender y no cometer los mismos errores. Hay muchas cosas por aprender. Eso es lo que puedo decir, porque si no, este video va a ser muy largo porque tengo que hablar en quechua también. Noqa nini llaqtaman qankuna uyarinkichis imaynatachus paykuna takimunku kay antología. Yuyarikunku imaynatachus wañurqanku chay runas, chay chhika runas kay wasanpi fotosnin karisan, chayman yuyarikuspa paykuna takimunku sunqunkuwan nanasqa. Chayraykus paykuna ninku qankuna sipas warmis waynas qankuna kanku, qankuna llank'anaykichis tiyan kay llaqtasninchis ñawpaqman apanapaq nin. Chayta noqapis t'ukuni. Si noqanchis ñawpaqman riyta munanchis, kay Perú paykuna nin ñawpaq, ma Perullachu ñawpaqman rinan tiyan, tukuy runas ñawpaqman rinanchis tiyan. Imaynalla ñawpaqman risunman, ama chiqnikuspa, amataq nipita saqrakunachu ninchisman, amataq qhella, amataq llulla, llank'ador, umanchista t'ukurichinanchis tiyan ñawpaqman rinapaq. Si noqanchis maqanakusunchis, si noqanchis imallatapis noqanchis kama mana ni hayk'aq lluqsisunchu. Ichapis kay kawsaypi tukuynin qullqiyuq runaqa sumaq tiyakunku, sumaq empleadosniyuq, sumaq tukuytaq qhapaq kay munan. Qhapaq kay munaspa tukuy ima ruwanku, runata llullakuspa carcelman apachinku, runata ma trabajoyuq saqenku, tukuy ima ruwanku. Chay mana cosachu. Imarayku mana noqanchanichu qhapaq kaq mana cosachu, mana. Imachus mal, uyariwaychis. Si tukuy noqanchis kanchisman qhapaq. Qhapaqqa mana llank'anchu, empleadosniyuq, tukuy ima ruwan. Tukuy qhapaq kaspari, pi llank'anqa hallp'ata, pi papata qallpamunqa, pitaq imatapis khuchitapis, wallpatapis pi uywanqa, qhapaq kaqtin tukuy runa mana. Entonces chay t'ukuykunas ma sumaqchu. Tukuy chayta umanchisman nimunku, tukuy extranjerosman nimunku, tukuytaq chay creespa tukuy millonarios kay munanku, saqeranku wawasninkuta, tukuy ima chay ruwaspa, mana kusachu. Noqanchis ñawpaq rinapaqqa respetuyuq kana tiyan, tukuy respetakunanchis tiyan. Chayraykus kay videos qhawasanchis yachananchispaq imaynachus culturan, imatachus mikhukunku, imaynatachus takimunku, imaynatachus t'ukunku, chayman hina riqsinakusun, chayman hinataq respetakusun, chayman hina ñawpaqman risun. Chantapis nini, kay imaynatachus paykuna takimunku ninku kay jóvenes ñawpaqman llank'ananku tiyan kay llaqta apanankupaq ninku. Arí, cosa pacha. Chantapis si paykuna ma llank'anqankuchu chayri imayna kanqa ñawpaqman kay kawsayri, mana tapurikunaykichis tiyan. Chantapis kay kawsaypiqa amaña perqata hina churakuychischu riqsinapaq wak runata wak llaqtamanta. Tukuy kanchis ujlla, uj runalla hina kanman, imarayku humanulla kanchis, ma astawan razas kanchu. Arí, culturas tiyan wak hina, parlaypis wak hina, tiyan. Kunan tecnologiawanqa pipis parlasun inglespi chay rato tecnologiawan yachankiña imatachus parlasasunki chayta. Ima idiomapipis qhichwa aymaralla mana kanchu chayqa. Chayraykus nuqa parlamushani mana chay chinkakunanpaq, chay qankunapis parlarinaykichis tiyan, ama p'enqakunaykichischu tiyan. Chantapis qankunaqa sumaq rinapaqqa ama p'enqakuychischu imaynachus hermanoyki campoman hamunku, imaynachus p'achikunku, ama chiqnikunkichischu si mana sumaq parlay atinchu castellanuta, yachachinaykichis tiyan. Chayman hina sistema wiñanqa, cambianqa. Si nuqanchis paykuna hina, ay indio, kay ima hina, mana. Ma chaywanqa ñawpaqman risunchu. Chantapis niykichis, si nuqanchis tukuy ladopiña t'akasqa kanchis kay pachapi, tukuy ladopi. Uj ejemplo qusaykichis, uj bolivianawan uj peruanowan tantakunkuman, Chay bolivianomanta uj k'ata wawan kanman uj churi, uj ususi nisunman. Maqanaku kanman entre Bolivia y Perú. Bolivia chay wawa may ladoman rinqa, Perumanchu, Boliviamanchu, mayman yanapaq rinqa? Mana, ma kusachu. Chayraykus qankuna t'ukunaykichis tiyan jóvenes, manan chiqnikunanchis tiyan, más bien imachus sapa llaqtapi faltan chayta yanapanakunanchis tiyan, chayman hina ñawpaq rinanchis. Imarayku kay pacha ujlla, ma iskayni tawapis ujlla, ujlla. Chayta t'ukurinaykichis tiyan. Kunan uyarina imapichus tukukunqa kay taki. Su corazón. No sé qué danza será eso, si algún hermano peruano lo puede comentar, me gustaría. ¡Guau! ¡Guau! Hermosa marinera. Del mañana con aroma nueva nación, desde Tumbes hasta Tacna, de la selva al mar de Grau. Soy la nieve de los Andes, soy la sangre en el litoral, soy el grito en tu pecho, soy el tiempo de tu juventud. Soy el Perú que agiganta su corazón, una nación roja y blanca de corazón. Brilla el sol en nuestros Andes, que alumbra la libertad en el corazón de los jóvenes del Bicentenario. Nace la esperanza de un nuevo país y la mejor versión de nosotros mismos. ¡Viva el Perú! Dice agradecimientos Enrique Santos, secuencia arreglos, son créditos que dan. A ver, vamos a ver hasta dónde danza los negritos. No, hasta ahí. Bueno, aquí, como siempre yo voy a dejar el link de antología para que ustedes vayan, lean bien los créditos y todo, así para que ustedes vayan, se suscriban, comenten, compartan, así para seguir apoyando a los grupos. ¿Qué más puedo decir de esta canción? Como ellos han dicho, el cambio está en ustedes, en la forma de pensar, en la forma de proceder en sus actos. Sus pensamientos se hacen en actos y esos actos tienen consecuencias. Las consecuencias son cada proceso que va haciendo un cambio en un país, no solamente en un país, en toda Sudamérica, si se pusiera el cambio sería muy diferente. En estas épocas yo creo que ya no debería existir colonización mental. Descolonícense, por favor. Abran su mente, empecemos a tratarnos como hermanos, empecemos a apoyarnos, empecemos así a unirnos, sin importar que sea blanco, negro. O sea de un país o sea de otro país. Depende de nosotros. Siempre y cuando, si queremos hacer un mundo mejor, no solamente un país, un mundo mejor. Esperemos que les haya gustado este vídeo. También les pido que comenten, aparte de eso pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir compartiendo y hasta aquí. Noqa llaqtamasis nini, ichapis qankuna nishankichis kay loco hina parlamusan, mana. Kicharikunaykichis tiyan umasniykichista, t'ukurinaykichis tiyan, amaña ni pitapis chejninakunachu, ni mana cosachu, imarayku. Si mana noqanchis cambiasunchus kay kawsay hinallapuni kanqa. Tukuy llaqtapi cambiananchis tiyan, tukuy suyus, ayllus, tukuy Sudamérica, nisimun kay pacha entero cambiaman cosachakaman. Yachani ari waj runas kanku waj t'ukuywan, pero noqanchis ri kay umanchis kicharinanchis tiyan, manaña hina t'ukurinanchistu tiyan, waj hinataña, Sumaq rinapaq. Chayraykus kay videosta qhawarinchis, chayraykus yachanapaq. Chantapis nini kay antología canalninman link saqesqa qankuna rinkichis, suscribikamuychis, dar like, qhelqarimuychis, chaskita hina apachiychis, karuwaj yanaykichis, tukuy redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Chantapis qankuna imatakitachus uyariy o qhawarimunankichis, mañamuychis noqa apamusaq kay kamalla allin pachi.